Aa Deni, Aa Deni gitu. Aa Deni, men. Perpuisi gitu. Isi apa nih? Nah, coba sing nawang awak. Ya, dia mau kita meju. Sing nawang masih, oh, mundur nih. Aa Deni, Aa Deni, perpuisi nih. Apa nih gitu ya, Deni siap, siap. Tapi benar mereka akuin Deni. Deni orang yang bertanggung jawab, bilang. Orang yang bertanggung jawab. Tenang, Dedek, Dedek Nita. Oh, iya, iya, tenang, Dedek Nita. Apa, kakanda sih gitu ya? Oh, Aa, apapun yang terjadi, Aa akan bertanggung jawab gitu. Wih, ini maru muan hebat tuh awak nih. Tapi sekarang serahkan sama yang di atas. Cai serahin. Awak berdua nih yang nyebut. Cai serahin dong. Woi, lagi tua. Nih, bau bingung. Melak ijuk ada aku ngigel. Swastiastu, Pak Dek. Wih. Sing kena ban Pak Dek ning dunia no. Pak Dek lah lewat penekak gendong-gendong. Duh, penekak, penekak ya sing ada yo bujang ning dunia. Mana bujang? Nggih, mriki napa-napa ya niki. Acara niki nih. Cek, nih. Oh. Oh, né pengantin, oh. Oh, ah? Oh, udah doanin gitu. Salib ya adiknya gitu. Ya. Mas salib. Adi salib ya adin. Luar biasa pokoknya. Nak ngeken ada mulai rame. Hah? Nak ngeken sini, pih. Kene Deni kone apa dan ngotonin pernah celeng tau gitu. Tapi nggak boleh kan pernah celeng iya, gitu. Aduh. Pokoknya acara yang luar biasa walaupun hujan. Luar biasa. Niki undangan liu. Undangan liu. Wénten Pak Prabekel niki. Pak Mekel ada. Sastu niki Pak Prabekel Désa Brambang nggih. Pak sing boleh nyenawan sih, Pak. Oh. Sing nawang. Oh, sing nawang dong. Nggih, nah, terus undangan. Nah, negak, negak, negak. Wis saja. Adi Kang Wa, Kang Wa masang hujan-hujan kéné ya sing ada. Sing ngapa sepatu selop kéné kéné. Ngelek-lek saya milu mondres ini nemu lengah. Nah, kan tawang lamun anu nyaman ini tawang alih. Ini ada nih. Ini ada nih. Rocky. Edward, Edward ada nih. Edward. Lahannya ada. Deni Makmur. Tapi luar biasa acara luar biasa acara meh. Deni AR. AR. Dengan nyeret kunana. Bo. Nyeret kunane. Hah? Bonita. Wih. Deni AR, AR itu apa nah? AR Artawan. Artawan. Deni Artawan dengan Bonita. Bonita. Ngelah panak mana gampang ada yang. Ini ada. Lamun cara nak tuduh pidan tuh ngaé panak tuh penggabungan ada. Halo-halo gitu. Oh, penggabungan nama orang tua, bapak dan ibu. Cara jani. Cara jani. Deni. Deni. Bonita. Bonita. Deta kata para ilmuwan nih. Deni dan Bonita. Oh. Deni. Aduh, Deni Bonita tadi balikan masih. Bo. Uling Bo, uling Memen. Bo. Oh. Deni Artawan, Wan. Wan. Oh, bakwan kita di mana tadi? Aduh. Deni. Ada mengkep, andan main malu ada. Deni, Deni, Deni. Ini baru kisah baut sebenarnya. Oke, oke, oke. Awak kan ke jumah. Ke jumah. Oh, gane. Ada nak ngupload ke grup nih. Ke grup, oh, grup. Yang motor. Nah, Deni apa belen nih? Kita malu bingung nih. Antara belen ya aden gitu. Antara belen ya aden gitu lah. Langsung ke telepon video call. Deni, ajan sing adan lo kedua. Wih, berkurang tuh keluyuran awak yang ini. Ngelah geng keluyuran. Deni sekretaris. Percaya di apa? Ketua. Deni, yo, nganten kono nyén ajak ke ketua. Nyén lawan. Nyén lawan ke ketua. Masa kambing lawan gitu yo. Bobok cai awak kalahin nganten ke ketua. Nyén yo ajak awak ke ketua. Seken nganten, oh, awak kan masih sing nawang kalau nganten apa sing nih ketua. Nyén cai. Sing yo Deni. Oh, kada cai. Yo nganten apa sing nih gitu kan. Kono nada nih. Nada. Kéné cerita, kéngkén saya cerita nih ke ketua. Bercerita, bercerita. Sambil ngeling Deni ngenang-ngenang yang mata. Oke. Kéné no. Oke, oke. Oh, perjalanan hidup awak ke kéné. Woi. Perjalanan hidup awak sih. Awak nih gitu. Dah, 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 dah. Nu di Badung awak nih gitu. Nu di Badung. Telepon nih, ajak matua gitu. Matua. Matua. Oh, matua. Oh, mau main mulih malu dedek gitu. Kadang ngengkenin kono. Hei! Kadek lo ya. Dedek adanya jumah. Dedek. Dedek. Neket, neket, neket jumah kono. Neket jumah. Dedek, dedek Deni. Cek! Dog, itu aja cangga bungut apa orang itu. Bungut apa punya, bungut cangga. Nah, bungut ke jumah. Oh, bungut ke jumah. Dini sih tajang. Tajang. Ulun tajang nih. Ulun selat rumah kéné, rumah kéné. Rumah kurnané ulun selat. Karangasem. Sing. Selat tembok dini tajang, Pak. Bes bak-bak dini ngejah. Gampang ya nak ngambul. Terus bapak dene ngejar ya. Kene yo, kan itu pun takonin pokoknya ajak memen nih. Ajak memen. Men kengken jani gitu. Takonin ajak memen di luar nih. Suwire kengken jani dek gitu. Men kengken kengken jani gitu masih dene. Oh. Itu aja nyautin. Oh, dene aduh. Nak men jani nih paling kengken kan kurang apa kengken. Apa misi itu kengken ya. Oh, juang gitu dene. Dene bertanggung jawab. Harus sebagai laki-laki kita bertanggung jawab. Harus bertanggung jawab. Makanya udah nih yo. Nu dene truna. Truna. Nu dene truna, pidan nak nu lali-lali Jawa yo. Di tower, di taman gitu, kan di jam 4, jam 5. Ini jadi pengajar benar lah. Pak, ini pengajar benar. Langsung, weh. Kadang ngengken awak semeng-semengan nih. Apa dan, oh, gua jam 2 nih telepon jadi main ke taman gitu ya. Ke taman aja ya. Oh, jam 2 semengan yang truna lah dene. Ketemuan, cai. Kadang ngengken mak besar itu mah ngumpul. Oh, ngumpul. Sing ada ya dene. Padahal dia ngeluarin awak gitu. Nah, oh, betul ngoyong aja di lah kon dene telepon sing angkat gitu. Sing angkat. Oh, wah, daripada sing ada ngengkenin, newak menek pengen jepun aran jani gitu. Saya bilang pengen jepun menanen. Nye. Awak. Cai, oh, pengen jepun. Dene betul kan ngoyong teko kene gelan aja. Gelan. Punah jani gitu lah. Mantan pacar. Mantan pacar. Nah. Dunia macam dah. Wah, sekan, sekan nih. Oh, ini sekan deh, sekan, sekan. Bang Nawang deh, ini nu truna. Jam 7 berangkat dulu rumah si awak mau ngopi. Saya ngopi. Sud itu gue langsung di nongkrong. Sud itu si di tower mau ngoyong kati jam 5 semengan gitu doang. Oh. Oh, nih. Bah, wati bawa. Betian mau ngoyong aja ibu. Oh, suwire saya bedur. Ibu, ini nih. Bon, bon aku nita dan. Nah, bon kenapa? Oh, bon, ya bon yo. Ya bon. Bon apa? Nah, bonita tuh, bon, bon, masa gitu cing lain. Nah, ita apa dah? Ita, nah, oh, bonita. Bon, ita. Betul ya, oh. Kene bon, kene i bonita ngomong. Kengke yang. Oh, bisik-bisik. Oh, bisik-bisik. Oh, dur, ngoyong ngalih dengan bungan Jepun. Oh, bedur cing ngoyong. Oh, kene yo. Aa dene, aa dene. Weh, wah. Wah, enggak, Ren. Aduh. Aa dene, aa dene. Jika aku jadi bunga, aa dene jadi apa? Gitu. Woi. Apa kini ngejar bedur nih? Kalau Dedek Nita jadi bunga, aku jadi kumbangnya. Gitu. Woi. Oh, kaplok, kaplok, kaplok gitu semua. Ini melpel mau lah, melpel mau. Aduh. Wih, dene, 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 dene. Kayak udah kau nih. Dedek Nita, Dedek Nita. Dedek Nita. Kalau aku udah jadi sempitnya, kamu jadi apanya gitu. Wah, sempit. Oh, kalau gitu aku jadi arangnya biar kamu pun juga gitu. Wah, hebat pokoknya. Oh, pun ya. Apa makna sempit? Emang iya, makna sempit. Makna sempit. Ye pun besik otomatis besik pun daden tuh bareng-bareng. Bareng-bareng. Terus jani. Terus jani, uling yo, uling megelan jadi. Megelan masa Brahma. Nih, masih uling nih. Aa dene, aa dene gitu. Aa dene gitu. Perutku isi gitu. Isi apa nih? Ya, ada masih nawang awak. Ya, dia kita mejung. Si nawang masih, oh, mundur nih. Aa dene, aa dene, perutku isi nih. Apa nih gitu ya, dene siap, siap. Tapi benar mereka akuin dene. Dene orang yang bertanggung jawab, bilang. Orang yang bertanggung jawab. Tenang, Dedek, Dedek Nita gitu. Oh, iya, tenang, Dedek Nita. Apa, kakanda sih gitu ya. Oh, Aa, apapun yang terjadi, Aa akan bertanggung jawab gitu. Wih, ini maru muan hebat tuh awak nih. Tapi sekarang serahkan sama yang di atas. Cai, cai, awak berdua di yang jemput. Cai, cai. Woi, lo gitu, Bang. Dene sih ilmu beler dan lo gitu, Bang. Ada di jalan-jalan ki, saya sengaja awak dijelek-jelek kene awak udah tanggung jawab gitu, Bang. Sengaja lah, cai. Oh, sengaja. Serahkan sama yang di atas, awak berdua di pinggir jemput. Waduh, denim lah. Aduh, aja Daniel. Wah, ngaku aja Dan. Wah, Deni. Timpal sah. Di kos gitu masih. Nah, aneh, aneh, aneh di kos bebo. Apa tawang nih, bah? Oh, nyo tawang. Ajak mendem bangun pokoknya. Ini mau timpal ajak mendem bangun sih. Benar. Tapi yo nih megelan nih mau mengkelo. Mengkelo. Deh, sing tadi gitu. Tadi gitu, sing tadi. Sing, nek dene belum polos sana nih. Polos. Dan main lali, ada mulu mora aja lawan awak. Wih. Ilan awak kan lemu kene, lemu, lemu awak kan sing nakut kene lu lah gitu. Nah, oke, oke, komen, komen. Nah, kan jadi, ada, kan jadi kan biasa namun, nih, Bo, kene takut nih. Dene, ah, sing bani dene. Sing tadi sih. Yen jani bon nih. Biasa nak kayak dene doang gitu. Oh. Ini awak kayak dene. Kak kene aja. Oh, jani mapan dene bomo kurna, awak nu lajang sih gitu. Kuda umur orang nu lajang. 25. Nah, kan nomor umur kuda kalau mau kurnan. Nah, suka aja rentetan kurna bawa. Ngidang ada ngajeng rentetan. Orang ini, oh, yén Déni ini. Kan kija-kija jak awak. Kija-kija jak cai. Jani bawa panganan né. Nyék kalau jak awak. Ya budi cai, cai gelem takut kén luh, wé. Oh. Sing cara Déni, Déni ngakuin. Eh, Nyol. Engkén? Awak bukannya takut. Engkén? Tapi awak menghargai perasaan wanita. Woi. Laki-laki ini harus bisa menghargai perasaan wanita tuh kena hibur kayak apa. Begitu menceki, tetap menceki. Sing gitu kan. Oh. Alih selang. Yang hari Minggu tuh. Yang, yang. Oi, oi, yang. Bungut. Nah, mama aja. Oh. Ma, ma, ma. Engkén? Papa mau meceki. Oh, gede doa restu, cai. Gede doa restu, pang menang. Men ugané jiu, ajakin besu ada sing bang jak luh-luh ini. Hari Senin sih, cai lemah. Makanya cai lamun, tahulah saja. Di belakang suami yang sukses, yang sukses terdapat wanita yang hebat. Yang hebat. Makanya dia ini jadi sukses. Sukses. Makanya lamun bisa kan sukses dan lamun kita sukses, ben ngalih istri gitu. Liuné ngalih. Liuné ngalih gitu. Pang makin sukses gitu. Wah, nyetor. Wih, ada joget deh. Mana dini kok mana jodoh orang? Apa Pak Adi ini uling daun, di undangan gini ya. Selat, lewat selat, Mas, ya? Selat, selat dukan. Selat dukan. Nah, Kang Tuan. Ih, Bapak Déni mau kenyam-kenyam. Bapak, eh. Sing nawang, kan Bapak. Saru nih. Cek, cek, ini Bapak, op lu. Tuh nih baju biru. Bapak mriki nuwun, Pak. Wih, eh. Bapak malu-malu. Mau bantu ya nih. Ini mani kebles udah Déni. Oh. Lekat. Pijek sayang aku uling sing malu apa, Kak? Né apa muani kéné? Tapi ini ada nih buka dalam besi. Oke. Ada nih buka dalam besi. Apa? Ini beden rago nih, ini dia baju barat. Ada cina ada pada ya. Ini baju barat nih. Oh, oh, salib. Salib di pikola. Nah, mani tenang, mulih he, mulih. Ngabut canang saring, ngabut jati, ini ngalian. Tenang. Aduh, saring. Iya, iya, kali. Sing ada nak bagi di dua aja. Nah, lu kalengal ya? Kalengal. Oh. Atau engal ngengkenin si nawang masih gitu. Kalengal butuh pipis. Emang ada. Nah. Oh, ada gininya, fase-fasenya. Oh. Wih, tapi luar biasa nih acaranya. Bus kéné tuh, bon, eh, busan ulin. Wih, Swastiastu, Pak. Nyén tuh, kenal? Kenal. Nyén. Memang gelebuk. Mang lawan cai. Mana yuk gitu, Bapak tuh kenal. Oh, nah. Akrab. Coba SD sih. Dia belah negak awak absen satu, yo absen dua. Oh, nyaén. Lama pula tuh. Lama pula di sekolah. Wah, pagi, cai. Cai semua baru ibi, orang. Aduh. Jadi ada apa sebenarnya acara bedone? Oh, senang. Nak calonarang sih. Ya, sing calonarang, mon cai, calon. Engké nih. Joget, joget. Woi, bagian sembako. Sing ada sembako, bagian sembako ini dini. Walaupun dengan Covid, ingat jaga jarak nih, jaga jarak. Sing, iya. Nih, sing dadi mabin kéné nih, jaga jarak. Jaga jarak dini dadi mabin gitu. Ya. Pokoknya tuh walaupun hujan, undangan tetap ramai, masker ingat deh pakai. Makin ke zaman Covid-19. 19. Corona. Oh. Hah? Oh, ini yang masker kéngkén meludih masker ini. Ya, bu bungut benyah, gue nyari masker lah dah. Ini apa? Harus, yang penting jaga jarak. Yang penting jaga jarak. Oh. Prokes, ingat, prokes, prokes, gitu. Benar. Cuci tangan. Sebenarnya corona nih penyakit nih orang tak pernah takutin, takutin orang sing-sing. Oh. Oh, salah. Yén corona ini sebenarnya penyakit berasal dari Bali. Sing di Wuhan. Udah, Bang, uli, Bang. Uling Bali. Uling di kéné, uling di Abang Karangasem. Uli Abang Karangasem. Oh, corona uling itu. Pak, yo. Pak, sebenarnya uling Bali, madan I Wayan Corona. I Wayan Corona. Oh, bapak Wayan Corona, madan pandemi. Oh, mémén ini madan mendemi gitu. Mendemi ada. Oh. Pandemi. Pandemi. Anu, anu, anaknya Wayan Corona jadi. Oh, terus? Gitu. Jadi, Pak, Bo, ini corona semakin menyebar. Eh, penyebaran arah aja, ih, besar-besaran. Tadi ini besar-besarannya ya. Wih, lah anak terpapar corona ada plak langsung mati corona. Oh. Plak langsung mati corona. Langsung gua mabuk ke bang. Oh, ajan, ajan, ajan nih. Uga né bodi pancar dawa si umat yang ada nak mati. Nak mati itu. Oh, nak betua, kiang-kiang mati. Oh, kalau bungelah penyakit sesek mulu né mak betua to, ajaklah ke rumah sakit. Ajak ke rumah sakit. Oh, né mati, mulih maben, bu maben. Buin telun né ada petugas rumah sakit teka mulih. Buin telun né. Oh, Pak, Pak, né bapan bapak né mati kena corona gitu. Bu maben. Bu maben. Men jani kéngkén carané nak suba maben gitu. Nah, jani rong telu isolasi di rumah sakit gitu. Rong telu? Rong telu isolasi di rumah sakit jani. Méméh tuh kéto hébat gumi. Hébat gumi. Ya, kéné sing, kéné sing kéto jani jogéd, jani ada jogéd. Ada jogéd? Ada jogéd. Molas dia jogéd. Udah. Molas. Déné dia orang 17 tadi. Ah, udah, Leon.